Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Faqila, "Wa ma riyadul jannah?" Qala, "Hilaqu dzikri aw majalisul ilmi," aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Kembali kita di subuh yang mulia ini, banyak-banyak memuji-muji Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan membaca alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikannya taufik hidayah, diberikannya umur sehat walafiat, diberikan kesempatan untuk menambah-nambah ilmu, menambah-nambah amaliyah, menambah-nambah nilai kebaikan kita untuk persiapan kita menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan sebab kita berkumpul, bersilaturahim, melaksanakan, sama-sama melaksanakan perintah Allah Ta'ala ini, semua ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jadi amaliyah simpanan modal kita, keselamatan kita di dunia wal akhirah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di minggu yang lalu kita menyebutkan tentang daripada pengaduan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabiullah Musa. Ujar Allah Ta'ala kepada Nabi Musa, "Inni la asyku ilaika min ibadi min arba'ati asya'a istaqradtuhum bima a'taituhum fabakhilu wa hadzartuhum min iblis falam yahzaru wa da'autuhum ilal jannah falam yujibu wa khawwaftuhum minan nari falam yakhafu." Hei Musa, sungguhnya aku mengadukan kepada engkau daripada hambaku, supaya ikam tahu, jar Tuhan, tentang hambaku tu bagaimana inya lawan aku nih sifatnya. Empat macam, jar Tuhan, semalam tu lah. Aku pinjamkan mereka, istaqradtuhum mimma a'taituhum, aku pinjamkan mereka daripada sesuatu yang aku berikan, fabakhilu, tapi mereka bakhil. Kuunjuki, kuhutangi, mamalarakan. Aku waspadai daripada iblis, kada heran-heran. Aku bawai ke dalam surga, kada maherani. Aku takut-takuti lawan api neraka, kada takutan. Nah, itulah, jar Tuhan, wahai Musa, keadaan hambaku itu seperti itu. Nah, ditakutani lawan neraka kada apa-apa ya. Dikisahkan surga kada tagarak-garak jua hati jua. Nah, dibari rajaki banyak, pamalar sakalinya. Kuwaspadai, jar Tuhan, lawan iblis, hati-hati, hati-hati wan iblis sakalinya. Bilang nang saban malam aja bakaraokean. Saban malam aja nang kaya itu gawian, kada tahu di malam Jumat ai misalnya tuh. Menjablay itu pang sudah gawian. Sudah dipadahi, nah ya kaya itu pang sudah keadaan hambaku tuh nah, jar Tuhan. Lawan Nabi Musa tuh Tuhan mamadahakan supaya tahu. Tuh di zaman bahari itulah, di zaman Nabi Musa bahari itu sudah kaya itu sudah. Wahini pang sama aja kira-kira jua ya Allah. Amun lagi belum baduit, nah, ya lah, kada pamalar, imbah sudah dibarii oleh Allah Ta'ala lalu pamalar. Nah, itulah keadaan hambaku, jar Tuhan. Kemudian sambungannya pulang, masih kita membicarakan tentang murahannya bubuhan orang-orang saleh. Nah, itu judulnya tuh. Wa qad ja'at imra'atun yauman ilal Imamil Laits ibni Sa'id radhiyallahu an bi ina'in saghirin tatlubu minhu fihi asalan wa qalat inna zauji maridun. Telah datang seorang perempuan suatu hari kepada Al-Imam Al-Lais ibni Sa'din Datang ibu-ibu lawan Imam Abi Lais Ibni Sa'ad, membawa satu wadah بإناء صغير, dengan membawa satu wadah yang halus, تطلب منه فيه عسلا. Sidin handak meminta lawan Imam Al-Lais Ibni Sa'ad tadi عسلا, akan madu. Jadi handak minta lawan si tuan guru tadi minta madu, lain minta madui, lain minta madu, bujur-bujur madu nih. Mun wahini bisa madu nih itu seolah. وقالت إن زوجي مريض. Ujar si perempuan tadi, sesungguhnya laki ulun garing. Nah, kan ubatnya supaya anu sehat madu ya kalo. Ada guru lah anu lah bisi madu lah, minta pang sedikit. Nah, bawa wadah halus. Kenapa? Laki ulun garing ya. Memperhatikan haja tu lawan laki tu, mun laki garing ya. Nah. إن زوجي مريض. Suami ulun garing, jadi adakah madu beisi pian? قال فأمر لها الإمام براوية ملآنة عسلا. Lalu menyuruhlah bagi si perempuan tadi Imam Abu Lais nih dengan timba besar nang beisi madu. Bahasa kitanya, anu, ambilakan pang situ pang segayung. Sini membawa wadah botol halus saja. Sini membawa, si perempuan tadi handak meminta madu sekadar gasan mengobati laki ulun garing aja. Ada membawa wadah halus. Sekalinya Imam Abu Lais menyuruh anak buah sidin, ambilakan pang tu satimba daripada madu. Ambilakan segayung tu nah. Nah. Mambari segayung, minta sedikit aja. فقيل له, lalu ditakuni urang, إنها طلبت قدحا صغيرا. Guru, ujar si anu nih, anak buah nih, sini minta membawa wadah halus saja tu nah, botol halus saja. Kada segayung ada minta. Nah, ujar anak buah sidin nih, anu guru, sini minta wadahnya halus saja tuh. Ambilakan segayung, jar sidin. فقال, ujar Imam Abu Lais nih, إنما طلبت على قدرها ونحن أعطيناها على قدرنا. Inya meminta atas sekadar inya haja. Artinya inya nih handak meminta keperluan inya. Siapa ya? Ya sedikit tadi, membawa wadah halus. Tapi kami, ujar sidin, aku memberi inya sekadar kemampuanku. Kemampuanku seini aku kawa memberi segayung. Jadi urang minta sedikit haja nih. Itu kemampuan inya, inya handak minta sedikit aja. Tapi aku mampu, jar sidin, memberi segayung. Ambilakan segayung. Nah, itu ulama-ulama bahari tuh. Ada kita nih, jaka misalnya contoh tuh lah. Kadang-kadang kita tuh misal aja, misal tuh lah. Saruanan ya kalo, misal nih. Semalam di rumah saya apa makanannya aja. Hintalu aja. Jadi inya nang baisi mobil nang harat nih, oh hintalu katuju aja. Saurang jangan menuruti inya, inya kada mampu, inya kada berduit. Jadi saurang takana saurang ini mampunya kita ayam, mampunya kita kambing, kambing sembelihakan. Jangan menuruti nang ditakuni nang rumah nang kada belistrik, ya kalo. Inya mampunya saruanan misalnya, hiawakan guru ai balima aja gan buhan masjid. Balima aja kita hiawakan balima. Makanannya seadanya, wajik aja lawan anu teh, anu apa ngarannya, guguduh misalnya, ya kalo. Sakalinya undangan urang sugih misalnya. Kita guguduh aja gan jual aja. Sama lawan situ semalam jua aja. Nah, ini lain ini maksudnya, maksudnya kemampuan kita saini, tapi mun kita kawa lebih, lebihi lagi. Inya bujur meminta sedikit, tapi aku kawa memberi atas kemampuanku, jar sidin. Kemampuanku aku kawa memberinya segayung. Segayung apa? Madu. Nah, jadi itu pelajaran lawan kita tuh. Artinya sakadar kita, sakadar mun kita kawa lebih, lebihi lagi daripada kemampuan kita seapa. Berapa anu umanya yasinan duitnya? 200 ja abahnya. 200-annya berarti ini anu ini kita mulai kikicak aja. 200. Saurang nih duit sini di kantong nih bilang mm-an nih. Kikicak jua makanannya sakalinya. Kemampuan kita siapa gerang? Labih haja kalau pada itu lagi nih, kawa haja misalnya manukar nang labih daripada itu tuh misalnya. Jangan kita sakadar itu tadi, labihi lagi. Nah, itu maksudnya itulah. Nah, jangan sama lawan apa jurang nang kita memandang lawan kaya anu sama haja lah barataan ja, sama akan aja. Urang salafus salih bahari kada, mun kita banyak ada haja duitnya, ada haja labihanannya, ayu ja kita banyaki jua manukar. Nah, itu maksudnya tuh. Ada urang rajin mahaul, ya kalo, "Assalamualaikum guru." "Waalaikumsalam. Anu nah, ulun anu mambawa sarangsang haja nasinya, sarangsang, gangan sup sapiring, kawanya ngini haja." Ya memang seadanya aja. Kada usah dipaksa-paksa itu ya Allah, semampunya itu aja. Tapi bagi kita nang bisi kalabihan, nang mampu labih daripada itu, anu undangan samasjitan jar, imbah Jumatan, uma, imbah Jumatan makanan mahaul misalnya nih, wah banyaknya urangnya, wajar aja inya banyak baduit, inya kawa samampu itu. Tapi bagi kita nang kada mampu, napa? Ya makan sapupuluh haja jar, nah sapupuluh haja tuh. Nah itu maksudnya. Jadi ulama-ulama kita bahari itu sakadar ikam maminta saitu, tapi aku kawa haja mambari labih. Nah. Wa kana al-Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala yaqulu, supaya kita tahu tuh lah, dan ini ilmu lawan kita, kaitulah urang-urang dahulu tuh murahannya lawan razaki nang dibari oleh Allah Ta'ala. Nah, amun kadada bisa mandangar kisah nang kaya ini, asa saurang ai sudah murahan, padahal banyak lagi urang nang harap pada kita lagi, ya lah. Nah, ujar Imam Hasan Basri ni, yaqulu, "Ajaban laka ya bna Adam, tunfik fi syahwatika israfan wa bidara, wa tabkhal fi mardati rabbika bidirhamin, sata'lamu ya luqa maqamuka indahu gada." Nah. Ujar Imam Hasan Basri rahimahullahu ta'ala ni, aneh banar, ajaban laka, ajib, aneh ja kita, aneh banar bagi engkau wahai anak Adam. Engkau menyumbangkan di dalam syahwat engkau israfan wa bidara, secara israf, nah, mengaluar tarus untuk syahwat ikam, untuk karamian ikam, untuk supaya nang nafsu ikam yang macam-macam, ikam papai barait, kaluar capat haja. Tapi wa tabkhal fi mardati rabbik bidirhamin, tapi engkau jar sidin bakhil, pamalar untuk mencari ridha Allah Ta'ala, dengan 1 dirham haja kada kaluar duit. Untuk mencari ridha Allah Ta'ala, supaya Allah Ta'ala senang, supaya Tuhan itu ridha lawan kita. Bah, bapikir banar. Kita ni parak bulan Maulid sudah misalnya ni, ya Allah. Uma, kena lah, anu ja. Biasa datangi ke sini, padahal ada ya duit ni misalnya nih. Tapi mun sudah nang, ya Allah, bakarokian kah, mun sudah acara nang macam-macam, nang syahwat kita nih, uma papai barait. Nah, aneh banar ujar sidin, ujar Imam Hasan Basri nih, amun sudah syahwat, amun sudah kita kahandak hati kita nang macam-macam, itu israf, israf aja kita, ya tadi nah, kaluar tarus israf, wa bidara, cepat kaluarnya, tapi wa tabkhal, malar untuk mencari ridha Allah Ta'ala bidirhamin, 1 dirham aja, 1000 aja bapikir banar membari. Tapi amun sudah kita nang anu bah puluh juta, ya aku aja anu artisnya, ayo belima cari buhan nang Amuntai, ke Barabai, ke Tanjung, ke bawah sini ya. Nah, tapi mun sudah dipintai, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Anu, kita handak ba anu nih di masjid nih, handak apa acaraan nih." Nah, anu, takananya kosong nah, kada ada beduit aku nah aja. Anu, 5000 ada pang, 5000-an. 5000-annya membari. Ah, aneh banar, ujar Imam siapa, Hasan Basri. Napa jar sidin? "Sata'lam ya luqa maqamuka indahu gada." Hei, urang nang pamalar, jar sidin. Ikam tahu kina, ikam sata'lamu, salagi akan tahu makam ikam, derajat ikam di sisi Allah Ta'ala gada kena di hari kiamat. Ikam tahu tu kena berapa derajat engkau di hari kiamat kena, tahu tu. Nang pamalar lawan kebaikan, lawan nang murahan untuk kemaksiatan. Untuk maksiat, sidin tu pang mandanai sudah. Tapi untuk nang acara nang untuk kebaikan, mahiyau Habib, mahiyau Tuan Guru untuk acara-acara, bah, pian jaga sata aja, sama haja kalo Habib ka guru ka sama haja kalo ja. Mun mahiyau sidin ja mah 2-3 juta pulang ja. Sumalam pang pian buhan Jakarta diundangi ha. Nah, kaya ini ikam tahu jar sidin, makam ikam di hadapan Allah Ta'ala kaya apa randahnya kena. Nah, jadi kalau misalnya sama haja lah guru ja, Urang ni manyumbang, yang penting kaluar kalo duit ni bapahala jua lah, sadakah lah kita mambari urang tu, mambari nang kada bagus tu. Amunnya ada pahalanya jua tu, sadikit banar, kanapa ya manolongi inya haja. Tapi kebaikan di hadapan Allah Ta'ala kadada nilainya. Bahkan amun inya maksiat, bukan menjadi pahala, itu jadi maundang dosa urang banyak. Gara-gara kita mahiyau artis nang seksi, kalihatan salawar dalam macam-macam tadi, saparanakan urang tulakan. Badosa lah nang maungkusi itu lah. Paling banyak dosanya nang maungkusi itu sudah. Paling banyak dosanya panitianya itu sudah. Tamasuk nang maangkatakan tinda, nang maulahakan panggung, tamasuk haja itu jua. Man a'ana ala maksiatin walau bisyatri kalimatin kana syarikan lahu, jar Nabi. Siapa yang babantu-bantuan lawan maksiat sekalipun satu kalimat, maka sama jua hukumnya itu. Mana anu pambatuan itu jadi garadar situ jar. Saurang kada suah ka situ, nunjukakan wadahnya warai. Sakalinya urang tiap minggu ka situ, saurang nang dapat dosanya tu. Nah, jadi kada kawa kita main-main tu lah. Hidup kita nang ini, tunjukan kita ni baharga. Mana masjid tu, mana langgar tu, jar kita. Tu, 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 kita itu ada nilainya di hadapan Tuhan. Buktinya maksiat haja ada nilainya. Maksiat tu ada nilainya, ya Allah. Dapat amal jariah jua. Hah? Bezinah tu, ya Allah, jar Nabi tu. Ya Rasul, ini anu nih, sahabat betakun, bapahala lah, bapahala lah kita mah berhubungan dua laki bini tu, maka nafsu itu tuh. Jar Nabi, badosa kada ikam mun ikam kalahung, badosa kada? Badosa. Nah, kaya itu jua wan bini, bapahala jua. Bahkan banyak lagi nilainya lagi daripada itu, ya Allah, sama membunuh Yahudi ujar. Nah, makanya, tapi ya tadi, mun bini kada beilmu, ya nang bakalahian dahulu hanyar mau mahadang laki manimpas tu lah. Misalnya tu lah, bapahala haja tu barataan, bahualan aja masih. Nah, maka sari gading, sarigala diuntal sudah. Pahala itu daripada inya ka hujung mana kah badiam. Amun urang kada baiman, ya tu maulur kandaraan tu, nah, brung, cuma kadangaran bunyi di sabalah situ tu. Udah tahu malam Jumat ai, nah, dus, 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 ya. Nah, mana abahnya datang di mana tadi? Lambat ikam ja. Nah, tahu rasa. Lambat ikam ja. Nah, itu amun urang kada baiman tu bahaya itu. Nih, kembali kita mangisahnya. Jadi ujar sidin, tahu ikam kena di hari kiamat, urang nang menyumbangkan lawan hartanya untuk syahwatnya, lawan urang nang mamalarakan untuk mencari ridha Allah Ta'ala. Wa kana yaqulu, ujar Imam Hasan Basri ni, iyyaka an tatluba hajatan min bakhilin. Iyyaka an tatluba hajatan min bakhilin, fa inna man talaba minhu hajatan fahuwa kaman yatlubu saidas samaki minal barari wal kifari. Hindari olehmu, jangan, jar Imam Hasan Basri, ikam manuntut hajat lawan urang pamalar. Mun urang tu tahu pada mamalar, dosa didatangi, dosa lawan inya tu beurusan. Kanapa jar sidin, fa inna man talaba minhu, siapa nang manuntut hajat lawan urang nang bakhil tadi, itu sidin maimbangakan, mambayangakan atau mangiasakan kaman yatlubu saidas samak, seperti urang nang maunjun iwak minal barari, di daratan dan di lapangan. Urang nang manuntut hajat lawan urang pamalar sama lawan maunjun di jalan raya. Kana lah iwaknya lah? Kada bakalan kana. Kada bakalan dapat, nah, mandi sejam, setengah harian baroko aja nah habis. Maungkai hajat nih kada takaluar duitnya jua masih. Anu, ada lah, anu lah, kawa kah? Isap roko lagi nya. Isap pulang, bah sampai setengah hari kadada duitnya aja. Jangan mulai tadi ha sambat. Ini sudah setengah harian bapandiran kita kada dapat jua sakalinya. Peraya, kanapa yo? Karena Imam Hasan Basri, apabila kita menuntut hajat, maminta lawan orang nang bakhil, itu seperti kita maunjun iwak di daratan sudah. Kanal kada kanal lah, peraya. Nah, jadi ngalih pang tu dah. Mun kita tu pamalar pian, kada kawa dikawani tu ja sudah. Al-bakhilu ba'idun minallah, jauh daripada rahmat Allah. Ba'idun minan nas, manusia ba'id jua, jauh jua, kada tapi katuju urang. Qaribun minan nar, nah, parak lawan api neraka kita. Nah, ini salafus saleh bahari tu lah mawasiatakan lawan kita, amun handak bahajat ikam, jangan mandatangi orang nang pamalar. Gasan bininya haja dipalarakannya, gasan anaknya haja dipalarakannya misalnya, mun urang makinnya ai. Tapi ada jua urang tu lih lawan urang baikan ya lah. Lawan urang apa jua lawan anak minta 1000 haja, nang pulas talinga bilang habang talinga. Bah, minta duit pang maka pentol, pus ja pulas, duit tarus ikam ja. Tapi bila lawan kawan, nah, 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 ya ada jua nang kaya itu urang, ada jua tu salah jua nang kaya itu tu ya lah. Salah jua nang kaya itu tu. Jadi bila ini jua urang, bah, si anu tu baikan jar, jadi si anu tu baikan jar urang bakisah, jadi jar nang bini pret jar. Dustainya, jangan aku kada suah dibarinya ya. Makanya mangatahui kita tu nang di rumah tu am sudah ya lah. Nah, jadi murahan lawan urang, lawan kaluarga saurang dulu diutamakan gitu. Nah, karena ininya nang manyaksiakan banar, nah, nang umpat marasai bagawi, nang umpat manungguakan rumah, nang di rumah tu am. Nang di rumah bila ngalih banar mangaluar duitnya nih, bila takaluar banyak banar kaluarnya. Ada labanya, nah habis amun kakawanan tadi zaman traktir kawan makan minum, ya nang bini aku pang mana, habis dah jar. Nah itu kada bagus banar itu. Terus, wa kana Abul Qasim Junaid rahimahullahu ta'ala la yamna'u qat ahadan sa'alahu syai'an. Imam Junaid Al-Baghdadi ini la yamna, kada pernah manegah sedikit pun akan seseorang yang meminta sesuatu lawan sidin. Jadi Imam Abu Qasim Junaid Al-Baghdadi inilah sahibu taifah, pimpinan bubuhan ahli sufi, itu jar kada suah sidin manolak urang bila urang maminta. Yaqulu, ujar sidin, atakhallaqu bi akhlaqi Rasulillah. Aku ini handak berakhlak sebagaimana Rasulullah. Kan Rasulullah kaya itu kalo. Nabi kita nih ya, amun kita nih lain nabi ya kalo, kadang-kadang bepikir jua. Mun nabi itulah napa haja nang di awak sidin kah, di mana kah, bila ada urang, ya Rasul, anu surban pian asa bagus banar, cocok anu ulun sakunya. Nah, macul lah itu. Nah, ambil lah. Mun kita lo kaina dulu ka rumah dulu, maambilakan nang buruk dulu. Ada tuan guru, tuan guru banyak jua pian nang kaya itu, ketika meninggal dunia tapih kada beisi, kupiah sabuting aja beisi. Jadi jar ada kah tapih-tapih sidin gasan nang tu tukang pamandian barang, bagi-bagi tapih sidin di lamari tu nah jar. Jadi jar nang bini, buka ha lamari, ada kada tapih sidin? Buka, ada kada? Sakali dibuka salambar ja beisi. Maka banyak barian urang. Ya itu pang bila sidin mamakai, ada tu nang maminta kena. Nah, amun kada dapat jua di situ, ka rumah ja sidin. Nah, ambil aja. Nah, kaya itu pang seharusnya kita tu ya Allah, kaya itu pang sebagaimana akhlaknya Nabi tu kan. Jam tangan pina bagus, nah, bagus tu nah, pina. Oh, nah, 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 ya. Luar biasa tu, tu akhlak Nabi tu nang kaya itu tu, kaya itu tu lah. Nah. Imam Abul Qasim ni kada suah sidin manolak urang nang maminta. Jar sidin, aku balajar akhlaknya Rasulullah kaya itu. Qultu wa min asma'illahi ta'ala, ujar Abu nih, ujar si pengarang, wa min asma'illahi ta'ala al-mani'. Tapi ada asma Allah al-mani', orang yang menegah. Ada Tuhan bersifat mani'. Mani' itu jar kita kada membarii. Kaya apa tuh? Rasulullah kada suah kada memberi urang. Tapi ada asma Allah, coba cari di Asmaul Husna tu, al-mani'. Kada membarii, urang nang menolak. Payam, lalu jar sidin apa? Fayamna'u subhanahu wa ta'ala man sa'alahu hajatan li hikmatin la li bukhlin. Itu jawabannya. Maka menolak Allah Subhanahu wa ta'ala akan orang yang meminta kepadanya akan satu hajat, li hikmatin, karena ada tujuan hikmahnya. Ada tuh bila Tuhan tuh lah kada membarii, ada tuh. Hikmahnya ada. Kada mesti lah bila kita berdoa, maka Tuhan berjanji, "Ud'uni astajib lakum." Ud'uni, mintalah olehmu kepadaku, jar Tuhan, astajib lakum. Hari itu jua, istajib tuh balasannya tuh, kukabulakan. 2 tahun aku berdoa supaya handak kawin, kada takawin-kawin lagi nya, kaya apa nih nya. Maka Tuhan mengabulakan nya, hikmahnya ada tuh. Saurang sendiri merasa hikmahnya tuh. Oh, balum lagi jar Tuhan, ikam balum, kena ada haja. Habis nang bungasnya sudah, tatinggal nang behingusannya lagi. Ya lah, bulik ka kampung, mana anu si Diana bahari, udah kawin urang Tinggarung mah, habis sudah. Mana si anu Ulpah bahari? Udah diambil orang Gerugut sudah. Mana si anu? Mana lagi? Nang bahingusan lagi, nang tatinggal lagi. Kada. Nang bahingusan tu kena bungas pada nang di Tinggarung tadi tu. Ayo lo, kakaknya habis sudah. Kakaknya baanakan. Ih, sakalinya nang bahingusan di higa rumah kita tadi. Masya Allah, bakaruduh hidungnya maju. Bisa baanu, babingking, babingking sudah bisa sudahnya. Sudah bisa bapupur sudah. Ih, sakalinya ngintu nang juduh kita sakalinya. Jadi kada usah dipikirakan kanapa kada kabul macam-macam. Hikmahnya ada tuh. Dan hikmah itu pasti ganal. Pasti ada lebih daripada nang ampun nang kita kahandaki tadi. Amun kita mamaksaakan diri kahandak kita, lihatakan haja Tuhan inya kena ada tuh ya nang piring malacung, mangkuk tarabang, bakalahi tarus. Mamuntung banar lah, apalah bini pian tu bungasnya aja. Jadinya nang laki bungas wara ai. Ngalih urusannya tahulah aja. Nah, kahandak kita nih, tapi mun kahandak Allah Subhanahu wa Ta'ala mahadangi ampun Tuhan, ada tuh. La li bukhlin, Tuhan managah nang doa kita, hajat kita itu bukan karena pamalar, tapi ada tujuan khusus Allah Ta'ala tu gasan kita nang terbaik. Nah, ta'alallahu an zalika, maha suci Allah Ta'ala, artinya kada mungkin Allah Ta'ala mamalarakan, kadada bahajat tu kada mungkin, mesti ada tuh. Hadangi ja kita tuh kadang-kadang kada dapat ini, kadang-kadang kita imbah urang tulak kawin nih, nang kita kahandaki tadi nih, manangis sabulan dua bulan ambil urang ya Allah han. Sakalinya lalu basyukur hujungnya imbah mandangar riwayat, sakalinya bini nang ikam kahandaki bahari tu panyarikan, parajuan, uma ai. Bila malam bagembuk salawar. Ujar nang laki nih bakisah nih misalnya nih, alhamdulillah ja, untung aku kada kawin wan ngintu, ya kalo. Kadang-kadang tuh kaya itu tuh napa ya artinya hikmahnya tuh badudi datangnya. Maka kita mangarasi handak lawan ngintu imbah sudah mandangar riwayat bahwasanya nang kada bagus sifatnya. Alhamdulillah ja, untung aku kada lawan ngintu ja. Tuh hikmah ngarannya itu. Tuhan kada mungkin mancalakakan kita. Pasti ada hikmah nang terbaik gasan kita. Nah, wajib kita beriman lawan Tuhan tuh lah. Kadar dan kadar buruk dan kadar baik itu wajib kita. Dan beriman apa ya? Apa nang ditakdirkan Allah itu pasti baik lawan kita. Jangan apa ngarannya tuh. Mau yang apa ngini makanya kadada, pasti ada kena hikmahnya tuh ada kena. Cuma kadang-kadang balum dihabari Tuhan wahini, kaina. Nah, imbah sudah tahu, imbah sudah baanak dua, baanak tiga, hanyar ada hikmahnya. Nah, bulan pertama, bulan kedua, bulan ketiga, uma bilang basasarikan haja tarus. Imbah baanak saikung mulai takurang sarik. Masih haja sarik lagi, tambahi pulang saikung anak pulang. Masih haja, tambahi umanya ai lagi sudah. Ya, masih haja badua batiga, masih haja pina macam-macam. Hah? Lancar pandir ja lo. Pengalaman ya lo, pengalaman berataan tuh kan. Ulun tuh kada musuh ulun aja, artinya kadang ada urang bakisah ya lo, ada urang ya secara umum tuh kan. Cuma nang taka urang tuh bisa ja taka saurang jua. Sama nasib ja. Kaya Sayyidina Umar ya, Sayyidina Umar tuh, nah, urang handak malapor lawan Sayyidina Umar. Oh, Sayyidina Umar ini kan luar biasa nih di luar, nah, parang mana urang kada nang waninya saikung-ikung. Nah, lalu ada urang bamasalah dua laki bini nih. Nah, handak mangatuk rumah Sayyidina Umar, soalnya wah, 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 ja di luar jua. Sampai kaluar kadang-kadang suara bini Sayyidina Umar nih. Bah, mapa aku pada lawan sidin, sidin kan pina ranai jua pinanya tah. Nah, bah kalihatan, napa anu aja. Ya kaitu pang jar Sayyidina Umar sudah nang ngaran bibinian tu inya. Ya lah. Inya bila lapah tu taungkai langsung panyakitnya tu nah, tapi bila sudahnya sudah puasnya kita badiam aja, badiam, badiam. Nah, kenanya akhirnya makan bakso yo aja. Nah, ya am sudah mun mau babuat di belakang salamat am sudah. Kada mau, kada mau babuat ya am. Paksa tambahi lagi, nah, apakah ditambahi bonusnya lagi tuh. Nah, kaitu pang sudah panyakit-panyakit nah kaitu tuh artinya kaitu pang di lain pang kaitu jua. Ya. Nah, cuma jangan, jangan aku ni tahu ai kalau pian sudah pada kaini kaini sudah ai kaini pang sudah ulun ja kada berubah. Jangan jua nang kaitu tuh mun tahu saurang kada bagus tunggal dikitan berubah, tunggal dikitan berubah, ya Allah. Kan handak jadi urang baik nang ini ngarannya, handak masuk surga badudua kada. Apabila kada, ya tapisah kena akhirnya. Dunia pina bersama-sama, di akhirat tapisah. Nah, itu jadi mun apa ngarannya tuh? Kita tahu bahwasanya kita kada bagus, tunggal dikitan, tunggal dikitan. Jangan dipertahankan nang kada bagus tadi itu. Terus, kemudian, jadi Allah Ta'ala bila kada mambari itu ada hikmah, bukan pamalar Tuhan itu ya sidin. Fama nuqila an ba'dil akabir. Annahu mana'as sa'ila fahuwa li hikmatin la li bukhlin takhalluqan bi akhlaqillahi ta'ala. Maka sesuatu nang fama nuqila an ba'dil, apabila ada kisah tu lah, bubuhan ulama-ulama nih, mana'as sa'ila, kada mambari urang nang maminta. Bila ada kita mandangar riwayat-riwayat guru si anu ja, bila anu ja kada mambari haja, pamalar ha sidin ja. Itu bukan pamalar sidin. Sidin berakhlak sebagaimana akhlaknya Allah Ta'ala. Artinya ada tuh jadi sidin kada mambari itu. Sebagaimana Allah Ta'ala tadi tuh lah, kada mambari sesuatu hajat lawan kita tuh, tuh ada tujuan khusus Tuhan tuh. Ada kita mandangar buhan wali misalnya, pamalar sidin tuh ja anu jar. Jangan kita sambat, wuh, tuh kada sesuai lawan sunnah Allah. Pang buhan wali-wali bahari itu ada. Allah Ta'ala kan ada jua mamalarakan jua. Cuma bukan pamalar ngarannya. Ada tuh situ. Coba jadi boleh dibari ngintu tuh nyanyat kena inya. Nah, kita tuh lah kadang-kadang mun kita nih pambarian banar. Lalu itu nang anaknya kena maminta jua, nang bini sakaluargaan datang lawan kita. Gara-gara kita mambari umanya tadi. Maksud kita umanya haja dibari, anaknya tuh bisa-bisa mambagi lagi saurang sakalinya. Nak, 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 kam datangi nak ai lawan haji si anu tuh. Nya mau haja bari, tampulang anaknya. Padahal abahnya pulang datang, sapacucuan datang aja maminta-minta barataan. Gara-gara kita mambari inya tadi tuh. Nah, lalu juga, dah, ikam aja nang kubari, nah lain kada lagi dibari sudah. Napa pian jadi kada mambari? Iya tadi kada bagus kalau maminta-minta tuh gawian-gawian nang kaya itu tuh. Kada bamuha kena jar Tuhan di hari kiamat bila kita tuh nah minta-minta. Mun urang bari tuh lain pulang nih, kita nih nah maminta-minta tarus misalnya. Nah, jadi itu kena kada bamuha di hari kiamat kena jar Tuhan. Luntur muhanya, kenapa ya? Karena kada tahu disupan ngarannya. Nah, kecuali parlu banar. Mun urang tuh lah di jalan kadang-kadang langkap haja awaknya ya Allah, tahu sihat haja urangnya. Itu aja. Mun kawa kita misalnya kada bari kada apa-apa jua, kecuali kada babatis, misalnya urang nini nang tuha nabi sidin, ayu kaluar anu bukai ha misalnya. Saya nang ini mun Syekh Nurdin biasanya sidin mun barokok, napa jar ikam nukar napa, nukar rokok kah, bila nukar rokok kada dibari jar sidin. Sihat haja ya, anu haja, kawa haja tuh begawi-gawi tuh. Kaina jadi amaliyahnya, kaya itu tuh, maminta-minta nih, kadada handak begawi-gawinya, minta tuh pang sudah. Nah, jadi sakali-kali ada kita barii, ada kada barii, lihati keadaan itu tuh. Urang nang pamalar kita lihat pina mamalar, bukan pamalar, tapi ada hikmah nang jadinya kada mambarii tadi. Kemudian, sekali lagi, waqad ba'asa Muawiyatu ila Aisyah yauman. Kisah-kisah nang kaya ini luar biasa lah, kita jadi nyaman didangar tuh lah, kisah urang nih, kisah urang nang murahan ya. Ya mudah-mudahan kita sugihan barataan ya lah, lalu kawa maamalakan kaya bubuhan ulama-ulama nang nih macam-macam nang dikaluarakan tadi nih. Waqad ba'asa Muawiyatu ila Aisyah radhiyallahu yauman bi mi'ati dirhamin, bi mi'ati alfi dirhamin. Maka sungguh mengutus Sayyidina Muawiyah kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Yauman, suatu hari, membarii berapa? Mi'ati alfi dirhamin, 100.000 dirham emas. Fafarraqatha fi waqtiha. Sakalinya imbah dibari lawan Siti Aisyah. Pulang nih kan murahan banar Muawiyah, Sayyidina Muawiyah nih sahabat Nabi nih, khalifah jua termasuk nih. Muawiyah bin Abu Sufyan nih. Nah, memberi 100.000 dirham emas. Nah, ya wahai bini Rasulullah, nah, itu aja jualan semalam tuh. Di kita napa ya? Oh, Rasulullah ni nang malajari aku, oh, sidin batinggal bini nah. Nah, wan bini pulang, jangan bila sudah guru kadada lagi, nang bini miskin barataan. Anak membari, "Assalamualaikum," jar. "Ada guru lah," jar. Gurunya kadada. Kada jadi gin, jar. Napa nang di kantungan pian tuh? Membari guru, jar, mun bini gurunya kadada, kada jadi ya, jar. Antar haja lagi, jangan mahadang gurunya. Kita tuh kadang-kadang babulik sakalinya, kanapa babulik? Napa tadi? Ada tadi urang datang ka rumah, kada jadi aja mambawa kantungan tadi. Pian kadada pang, jar. Jaku belum mati lagi, sudah kaya itu, sudah sifat anak buah, kaya apa mun aku mati kena. Jangan kita sebagai kita nang baguru tuh bukan hanya guru kita tuh menghormati gurunya, tapi bini sidin, anak sidin jua kaya itu barataan. Akhlak salafus salih bahari tuh kaya itu. Imbah sudah kadada, siapa aja meminta-minta tuh. Bini guru si anu jar. Maka murid sidin banyak ribuan bahari. Kada nang bahari lagi, ini gurunya pang nang dimuliakan sudah. Itu salah kita, jauh daripada akhlak salafus salih. Ini nih, Sayyidina Muawiyah nih, imbah meninggal Rasulullah nih, mambari Siti Aisyah bini Nabi berapa? 100.000 dirham emas. Tapi Siti Aisyah nih pulang urangnya murahannya kaya apa? Imbah sampai di hadapan saurang barian saya Khalifah Muawiyah nih, fafarraqatha fi waqtiha. Langsung sidin bari hari dibagiakan sidin pulang 100.000 dinar emas tadi. Walam tubqi laha asya'a lailatin. Kadada maninggal sedikit pun walaupun gasan makan malam. Pulang nih han. Amun kita kalau dibari urang 100 juta langsung nukar kadialer, nukar mobil. Kan kada sidin. Imbah dibarii langsung sidin bagiakan pulang nang mana nang kada baduit. Habis gasan makan malam sorang ada kada basisa. Dede lagi. Nah itu. Jadi sama-sama ini murahan, ini murahan. Nah, jadi itulah daripada sebahagian sifat-sifat luar biasa mereka bahari itu. Nah, jadi itu gambaran lawan hidup kita. Ya kayak itu pang orang baik itu dasar kayak itu. Keturunannya bagus, kemudian pulang napa ngarannya imbah dibariakan pulang, nah dibagiakan pulang. Nah, ya mun kita kada kawa membagi barataan misalnya bagi sedikit barang sisanya. Nah, jangan juga kita nang kayak sahabat Nabi nih ulun handak mamalakan imbah nang bari urang, nah bagiakan ja. Jadi jar Nabi nukar baras mana? Nah, maka ninggal aku jar. Nah, kada lawas ada lah duit lah berhutang, maka pian dapat semalam. Kubariakan ya, itu salah ngarannya, iman kita kada sekuat iman para sahabat. Ya kita artinya ditinggali gasan bini, kita tinggal gasan anak, ulah belanja kenapa kah? Oh, mbah manang kisah-kisah nang kayak ini misalnya langsung jos maamalakan rumah diberiakan. Mobil ambil aja betulisan mobil gratis ya, pakai urang barataan minyaknya habis menggerunum sekalinya nah parayam bari urang. Amun kita handak bari urang tuh bediam aja, jangan tapi kisah-kisah lagi nih, bah bekisah bari urang bagus macam-macam. Mual banar aja kada tahu di jasa urang aja ini. Maka seorang pada ambil aja gratis saja itu. Bah sudah kada dibalas urang, bungul tambuk macam-macam sambatannya paraya nang kayak itu aja paham lo lalu aja. Parayam bari urang kayak itu kita. Kada usah kita seadanya mayu-mayu iman kita aja. Nah, itulah di antara sedikit pelajaran yang kita sampaikan tentang bagaimana ulama-ulama saleh, ulama salafus saleh bahari bersifat sebagaimana sifatnya Rasulullah itu murahan. Kemudian kena insya Allah kita mungkin karena ini sudah memasuki bulan Maulid. Nah, ini semingguan lagi kita lumus sudah bulan Safar nih sudah. Jadi kita ya ini kita tunda dahulu belajar masalah ini. Kitab ini masih panjang nih pian, 4 tahun kada habis nih kira-kira kita berkisah lain aja. Nah, kita baca tentang kisah-kisah keutamaan merayakan Maulid Nabi, keutamaan sifat-sifat Nabi karena akan menghadapi bulan Maulid insya Allah. Itulah di antara sedikit pelajaran kita. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberkah Allah Ta'ala. Barataan selamat dunia wal akhirah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Istawu.